Tahukah kamu, tikus mondok dapat menggali terowongan sepanjang 90 meter hanya dalam satu malam. Gigi tikus mondok yang kuat dan besar memungkinkannya untuk melibas tanah dengan cepat. Untuk membuat 1 pon madu, lebah madu pekerja harus terbang sekitar 88.500 km dan mengunjungi lebih dari 2 juta bunga. Cacing tanah tidak memiliki paru-paru. Mereka bernapas melalui kulit mereka, yang harus tetap lembab agar oksigen dapat diserap. Beberapa spesies hiu dapat mengganti gigi mereka hingga 50.000 kali dalam seumur hidup mereka. Siput bisa tidur selama 3 tahun pada kondisi cuaca ekstrim seperti kekeringan.